بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسوله محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. Хириял росдал жамагӀат, ассаламу гӀалайкум ва рахӀматуллагьи ва баракатугь. АлхӀамдулиллагь, гьалиха Аллагьасе рецц буго, цойги гьадинан данделъизе, гьадин просто такги гуребха, гьадин Аллагьасул рокъор рогьалил какда, цинги гьев разияб халада, гьев разияб гӀамалалда данделъизе рес нилъее кьурасе, цинги, алхӀамдулиллагь, даиман рецц буго. Иншааллагь, жакъа нилъее вагӀза-насихӀат гьабизе нилъерго росуцояв, цинги отдел просвещениялъул хӀалтӀухъан ккола гъоб районалъул, Буйнакский районалъул, нилъерго росдал руководительги вуго гьев, АхӀмад Хагаджиев АхӀмад. Хириял диналъул вацал, гӀолохъаби, ассаламу гӀалайкум ва рахӀматуллагьи ва баракатугь. АлхӀамдулиллагь, Аллагьасе рецц буго гьадинан рогьалил какде ракӀализе нилъее ихтияр щвей. Нилъеда лъала чанги диналъул вацал руго гьадинан как базецин, рокъоцин как базе санагӀалъи гьечӀел. Нилъеда лъалел Палестиналда ругел, масалан, тӀаде гӀарадабиги ралел рукӀаго, как балаго, как бамахъинде чӀаго рукӀинищ лъаларуго. Нилъеца кутакалда рецц гьабизе ккола, диналъул вацал, гьабгощинаб мажгитал руго рагьун, масалан, хинал, берцинал, масалан, рогьалил какде хьвадизе, боголил какде хьвадизе нилъее ихтияр щун букӀин. АлхӀамдулиллагь, Аллагьасе рецц гьабизе ккола. Ва гьединго шукруги гьабизе ккола, ЧӀикӀас КӀудияс абухъе, шукру гьабичӀеб нигӀмат нилъеца нахъе босун унаха, диналъул вацал. Аварагасул, гӀалайгьиссалату вассалам, хӀадис буго, щив чи вугонаниги, жинца рогьалил как бан, цинги азкарал гьарунха, зикру бачун, бакъ баккизегӀан, гьанже бакъ баккараб мехалъ кӀиго ракагӀаталъул зухӀалъул какги бан, гьеб мехалъ гьев чиясе щолила тӀубараб хӀежги гӀумраги гьабурагӀанасеб кири. Пикру гьабе, диналъул вацал, гӀумраги хӀежги буха нилъер исламалъул рукну, щуабилеб рукну. Гьанже гъода хадуб хурхинабун буго, хӀеж-гӀумра гьаби рес бугонани, рес гьечӀонани нилъеда гӀумра-хӀеж гьабизе тӀалъуларо. Гьанже кигӀан кисиниб цо гъурущ гьечӀонаниги, амма гӀумраялдеги хӀежалги арагӀанасеб кири гьабизе нилъее рес буго. Щиб ун? Рогьалил какде хьвадунха. Хадубги нилъеда лъала, рогьалил какги бан, гъоб бакъ баккизегӀан гьеб гӀуж бугин абулеб буго, Аллагьас бищун ризкъаби рикьулеб гӀуж ва гьединго баракат рещтӀунеб гӀуж ва гьединго щиб дугӀа дуца гьабунаниги, гьеб дугӀа къабул гьабулеб гӀуж. Гьелъ нилъ рукӀуна, гӀузраби рачуна, кигӀан гьараниги дугӀа къабул гьабуларила. Гьебмаца кинанила дугӀа къабул гьабилеб? ДугӀа къабул гьабулеб гӀужлъун бихьизабун буха рогьалил как ахӀараса бакъ баккизегӀан. Гьанже гьеб гӀужалъ нилъги ругонани кьижун, гьединаб гӀужги нилъеца гӀадада биччалеб бугонани, къабул гьабилищха Аллагьас нилъер дугӀаби? Хадубги, диналъул вацал, гъоб баракат рещтӀин нилъер лъималаздаги, агьлу-хъизаналги баракатлъиялъул гӀаламатасан буго гьеб рогьалил как ахӀараса бакъ баккизегӀан гьел рахъинеги гьарун, как базе гьелги тӀамун, лъимал рачун мажгиталде, гьелдасан нилъер лъималазда баракатги лъолаха. Нилъеда лъала нилъ хвезе рукӀин, нилъеда лъала нилъер гӀажал щвезе букӀин. Нилъеда цадахъ рукӀарал хун рихьиялдалъун, эбел-эмен хун рихьиялдалъун, нилъер устазаби накъулъиялдалъун. Нилъеда лъала нилъедас хвелалдаса нилъ лъутизе гьечӀелъиха. Гьединго нилъеда лъала иманалъул рукну букӀин, къиямасеб къоялъ нилъ тӀаде рахъинаризе рукӀин. Гьелда нилъ божула, алхӀамдулиллагь. Гьанже гъоб къиямасеб къоялъ тӀаде рахъараб мехалъ, нилъедаса хӀакъ босе, Аллагьасе цере нилъ чӀун ругеб мехалъ, Аллагьас рачун руго нилъеда цере нилъер хъизан-лъимал. Гьанже хъизан-лъимал рачинеги рачун, лъимералъ абулеб буго Аллагьасе: «Гьалав, жидер инсуца малъичӀин жида как базе, жида инсуца малъичӀин исламалъул. Гьебмаца, щиб хӀарамаб, щиб хӀалалаб, инсуца кваназ гьабулин хӀарамабин», – абун, кигӀан гӀемер мегӀер цӀура лъикӀа гӀамалги рукӀаго, Аллагьасе цере нилъ рукӀаго, гьеб кинабго лъикӀа гӀамал гьел лъималацаги хъизаналъе унеб буго нилъер. Гьебмаца цониги лъикӀа гӀамалги гьечӀого хутӀулел руго нилъ. Гьанже нилъ божулелги рукӀаго, диналъул вацал, гьединаб нилъер ахир къиямас къоялъ рахъунел рукӀиналдаги, гьеб кинабго божулелги рукӀаго, нилъеца хӀарака бахъизе ккола лъималазе лъикӀа тарбия кьезе. Балугъалде вахинегӀан хӀалал-хӀарам батӀа бахъи лъазабизе букӀине гъосда, иманалъул бицине ва исламалъул бицине. Гьанже гъоб цо-цояца лъималазе тарбия кьолаго къвакӀун кьола, яги тамахго кьун тола, къвакӀизабизеги бегьунаро, диналъул вацал, тарбия кьей, тамахго тезеги бегьунаро, Щайин абунани, щай гурелъидал, аварагасул хӀадис бугелъидал, нужеца амраби бищун гьоркьохъеб къагӀидалде кьейила. КъватӀиб гьабунги гуреб, тамах гьабунги гуребха. ЧӀикӀаса кӀудияс, къуддиса сирругьу, тӀахьида хъвалесан ккола, цӀакъ къвакӀунги мун вукӀунгийила, бекун бачӀине гурин. ЦӀакъ тамахкоги мун вукӀунгийила, кӀичӀун бачӀине гурин. Гьелъ гьоркьохъеб къагӀидалда рукӀине ккола нилъ, нилъерго лъималазе тарбия кьеялда аскӀор. Гьеб гьаб заманалда хасго нилъее къваригӀараб жо буго, диналъул вацал, лъималазе тарбия кьей, щай гурелъидал. Нилъ гьаб дуниялда тӀад цӀакъ дагьаб заманалъ рукӀуна. Нилъеда хадуб бачӀунеб поколение нилъеца тезе бегьунареб кӀвар гьабичӀого. Нилъеда хадуб бачӀунеб поколение букӀине ккола нилъерги ургъел гьабулел, жодода хадур рачӀунел чагӀазулги ургъел гьабулеллъун. Гьединго ахир абун бицина аварагасул, гӀалайгьиссалату вассалам, хӀадис, чи хун хадуб гъосул кинабниги гӀамал къотӀун кколила лъабго гӀамал хутӀун. Пикру гьабе, диналъул вацал, нилъеца гӀумруялъ гьабул бугеб магӀишат кинабго нилъер къотӀун кколеб буго, рарал хъулби, гьелъул нилъер пайда букӀунеб гьечӀо, росарал багьаял машинаби, гьелъулги нилъер пайда букӀунеб гьечӀо метер ахир къиямас къоялъ. Нилъер ахир къиямас къоялъ пайда букӀунеб буго лъабго жоялдалъун. КигӀан бечедав, кигӀан хӀал бугев, кигӀан къуватав мун вугониги-ха. ТӀоцебесеб буго садакъатун жария. Садакъатун жария буго дуца гьабураб садакъа, хун хадуб дуе нахъе кири бачӀина-бачӀина букӀунеб. ГӀадамазе гьабураб пайдаха. Гьеб щиб жо кколеб? ТӀоцебесеб лъим бачин. Росулъе лъим бачине мун гӀахьаллъанани, гьаб лъим росулъ бугегӀан заманаялъ дуе жаза кири бачӀина букӀуна. КӀиабилеб нух гьаби. Гьадаб нух нилъер росулъ бугонаниги, къватӀиб киб бугонаниги, нухалда тӀасан чи хьвадун вугегӀан заманаялъ. Какде инагун вугонаниги, гирулеб машиналъул гӀакибе рикӀкӀун нилъер мунагьалги чурулел рукӀун. Гьеб буго садакъатун жария. Гьанже лъабабилеб буго машгидал рай. Гьел машгидалда чан чияс как бананиги, гьеб бараб чиясе букӀинищха гъолъул кири, цо как бан цо чиясе букӀун кири, 100 чияс как бани, 100 чияс как баранси кири букӀун гьагъав машгидалъе кумек, гӀахьаллъи гьабурав чиясеха. Гьеб буго садакъатун жария, гьанже кӀиабилеб буго жинца нахъе тараб мунфагӀат бугеб гӀелму. Гьанже жинца нахъе тараб мунфагӀат бугеб гӀелму щиб жойин абунани, нилъеда рузманалда имамас абулеб бугонаниги, яги нилъеца цӀалараб бугонаниги, нилъеца цогиязда малъун те, лъималазда малъун те, мадугьалзабазда малъун те, яги тӀехь хъвеха, гӀелмияб, шаргӀияб тӀехь хъван те. Гьеб бугегӀан заманаялъ, тӀехь нилъер цогияс цӀалун бугегӀан заманаялъ гьесие жаза кири бачӀунеб букӀуна, дуца малъараб жо цоги диналъул вацас гьабун бугегӀан заманаялъ гьесиеги жаза кири бачӀунеб букӀуна. Гьанже лъабабилеб буго жидие дугӀа гьабулев жиндаго нахъа цо вас те. Жидие лъикӀаб дугӀа гьабулев хун хадубха. Гьанже пикру гьабе, диналъул вацал, щивав чиясе гьикъанани, дуе кинав вокьулев дур вас вукӀинев? Мун хун хадуб. Цо алхӀамги лъабго къулгьуги дуда хадуб цӀалулищ, цӀалуларищ? Киназего цӀалулин абиларищ? Киназего бокьун бугегӀан заманаялъ, нилъер школалда ругегӀан заманаялъ гӀаги нилъеца лъимал мадрасалде ритӀизе ккола. Гьеб малъулел чагӀи мадрасалда ругел мугӀалимзаби руго, гӀалимзаби руго. Нилъеца лъималазул кӀвар гьабичӀогун танани, лъималазе тарбия кьечӀогун танани, нилъ хун хадуб, нилъее дугӀа-алхӀам гьабизе бугищ гъоз? Гьеб цо кӀиабилеб лъималазе гъоб адаб бугеб лъимер рукӀин, адаб гьечӀеб лъимер рукӀинги гьеб кинабго буго эбел-инсуда бараб жо. Пикру гьабеха, сигарет цӀалев эменги вугонани лъимада цеве, лъимералъул эбел юхулей эменги вугонани лъимада цеве. Эмаца шаргӀалде данде кколаребщинаб жоги гьабулев вугонани, гъов васасул адаб кибха букӀине? Гъов васас инсуца гьабураб гурони босуларо, эбел-инсуца гьабураб босул чагӀи ру лъимал. Амма нилъ ругонани къой щуяб какдеги хьвадулел, щуябго какде гуреб, цо бищун рогьалил боголил какде хьвадулелха, цадахъ лъималги рачунел. Эмаца гъосда цере шаргӀалде данде кколареб жоги гьаруларел. Эмаца гъосухъе аварагасул бицине гьабун гьедин гьабулел нилъ ругонани, нилъеда лъалаха лъимерги вукӀун адаб бугев, эбел-инсуда ургъелги бугев, эмаца гьезул къадар щвеялдалъун, гьезул щибаб хабатӀиги хьвадулел щибаб рузман къоялъаги. Нилъеца хӀаракат бахъизе ккола, диналъул вацал, гьединаса нилъер лъимал рукӀин. Ва гьединго нилъеца лъимал кьезе ккола хӀакъикъиял мугӀалимзабазухъе цӀализе. ГӀелму босуларо, диналъул вацал, телевизоралдасан, ютубалдасан, инстаграмалдасан гӀелму босуларо. ГӀелму босула кӀалалдасан, вукӀа гъов имам, вукӀа гъов мугӀалимзаби. Гъол мугӀалимзабиги бугонани нилъер диналъул аслаби киналго ккурав. Диналъул аслаби щал кколел? Иман, ислам, ихсан. Имаца, иманалъул нилъер анлъабго рукну буго, анлъаб рукну нилъеде щвезе гьарурал гӀалимзабиги руго. Исламалъул щуябго рукну буго, щуябго рукну нилъеде щвезе гьарурал гӀалимзаби ункъабго мазгьабги буго. Ихсан, гьанчи гьав иманги исламалъулги гӀалимзаби ругел гӀадинан, ихсаналъулги гӀалимзаби руго, гьел руго нилъер жакъасел накъшубандиял, шазалиял устазаби. ТӀарикъаталдаги вугев лев лъабабго динги ккурал чагӀазухъа нилъеца гӀелму босулеб бугонани, валлагьи, нилъер лъимал рукӀине руго, диналъул вацал, метер ахир къиямасеб къоялъ нилъее пайда гьабулесан, нилъее лъикӀаб гӀамал рахъулесан гуре. Имаца нилъ хун хадуги нилъее пайда бугел чагӀазасанха. Аллагьас нилъее тавфикъ кьеги, бищунцаби диеги хадуб киназегоги, нилъер лъималги, нилъгоги, гьаниб дуниялда ругегӀан заманаялъ херлъунин абун нилъеца гӀелму тезе бегьунаро. Аварагасул, гӀалайгьиссалату вассалам, хӀадис буго: «Дуца гӀелму тӀалаб гьабейила, киниялдаса бахъараб лахӀдуялде щвезегӀан». Херав вуго, бажаруларо, уже ракӀалде чӀоларин абун чӀечӀогон лахӀдуялде щвезегӀан тӀалаб гьабейила гӀелму. Телефоналдасан гуро, интернетасан гуро, хӀакъикъиял гӀалимзабаздасан, мугӀалимзабаздасан. Гьезаса гӀелму босе Аллагьас нилъее тавфикъ кьеги. Гьанчи ахир абун кӀудиясул назму цӀалила. Эбел-инсул адаб ккой, ахираталъул рохел, лъималазда дин малъи, хазина нахъа тейи. Къуръаналда нахъвилълъин, Аллагьасе мутӀигӀлъи, суннатал чӀаго гьари, ХӀабибасда нахъвилълъин. ХӀарамалдаса цӀуни, къадирасда хӀинкъи, хӀинкъун гӀибадат гьаби, магӀбудасул къудрат лъай. ЛъикӀал гӀадамал рокьи, муъминчиясул хаслъи, мадугьал рази гьави, Расуласул аманат. РахӀманасул цӀобалде хьулни цӀакъ лъолеб буго, къвакӀараб досул гӀадлу гӀадахъго босуларо. ГӀелмугин гӀамалалъул кӀвар агъазго гьечӀого, Аллагь разилъи щвезе щивасе цӀакъ бокьула. БекьичӀого тараб хур хасалихъе щоларо, чӀаго гьабичӀеб гӀамал хун хадуб батуларо, тавбу гьабизе лъайчӀес дуниялалъ чӀварав пакъир, къанабалъе вуссиндал сундалъул бечелъилев. Хадуб бачӀунеб гӀелги Аллагьас тӀобитӀеги, исламияб шаригӀат цӀи гьабулел ратаги, цӀияб гӀасрудул авал ахир кида лъалареб, агьлу къиблат цолъун заманалъул букӀаги. Ассаламу гӀалайкум ва рахӀматуллагьи ва баракатугь. Гьанже дугӀа била, иншаллагь. الحمد لله رب العالمين. آمين. والصلاة والسلام على رسول الله محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. اللهم نصيرا أبدا خوفا. اللهم احفظ فلسطين فإنك التي لا تنام. اللهم اجعل فلسطين. آمين. اللهم صل في فلسطين. اللهم حل المسجد الأقصى. اللهم إني أستغفرك. اللهم إني لا فلسطين. آمين. اللهم رد إلينا فلسطين والمسجد الأقصى جميعا. اللهم انصرنا. اللهم ليس. الفاتحة.